jedna devojka kraj kreveta pravi selfije kao happy-e, prati lajkove, stalno scrolluje i pita se da li neki njegov je, a njega nema. Pojavi se da lajkuje, a lepa je i ona ne zna kako da gleda na to, jer dobro zna da sve to nije normalno. Šta je sa nama, šta je sa ljudima danas i zašto druge, a i sebe lažemo? Šta je sa nama, šta je sa ljudima danas? Zar nije vreme već da jedno kažemo? To je ludilo, to je to ludilo. To je ludilo, to je to ludilo. To je ludilo, to je to ludilo. To je ludilo, lote ludilo. Anestezija pravih emocija niko ne daje, već sam izlazi iz svega toga.